Lɔcdan tɛth ɛlɔ̱ŋ kuäär Kuoth kɛ ɣöö cɛ kɔn nööŋ kä cäŋ in dhiecdiɛn, ɛn ciötdä cɔalɛ David Kak Col. Dee kɔn nyɔk ɛ col kɛ ɣöö bi kɔn min ca lat kä cäŋ in dhiecdiɛn nyɔk ɛ mi liŋ kɔnɛ. Min ca gɔ̱r ɛ ruac in ca rieny kui̱c rɛwdɛ. Dee kɔn kuën kä Mak ciökä 3 nyɔk ku la bɛth in da̱ŋ rɛw wäni kä bɛth in 21. Ca lar kä cu Yecu wä duëël kä cu buɔ̱n rɔ lɛni nyɔk kɛ ben. A cu Yecu kɛnɛ ji̱ kuäärɛ thil gua̱a̱th mi dee mi̱th kɛ kɛ. Kä mëë ci cië mani jɛ liŋ, cukɛ wä kɛ ɣöö bikɛ jɛ wä nööŋ kɛ ɣöö ruac naath i̱ ci wi̱cdɛ nyuɔ̱ɔ̱n. Pal. La tɛth Kuäär nhial kɛnɛ piny, koci ni nööŋ kä cäŋ in dhiecdiɛn. Luäŋ nɛy gua̱di̱n kɛ liɛŋ kɛ rɛwdɛ min gɔ̱nɛ dee nɛy liŋ rɛy ŋi̱i̱cɛ min diɔ̱ɔ̱k diɛɛrɛ juɔk nɛmɛ. Both ba ji̱ guɔ̱ɔ̱r kɛ ciöt Yecu Kuäär in di̱i̱t. Amen. Gua kui̱c rɛwdɛ min go̱r kɔn wä lat kɔnɛ ɛ riet in ca lar nɛnɛ i̱ Yecu i̱ ci wi̱cdɛ nyuɔ̱ɔ̱n. Kä ta̱a̱ in cië mani jɛ liŋ kä jɛ. Ɛ jɛn kui̱c rɛwdɛ min go̱r kɔn dee kɔn kuɛn kä jɛn ciökä 3 bɛth in 2 wä jɛn 21. Lɛ dɔ cië mani Yecu ci kɛn car bikɛ ben mi ca wä cië mani Yecu ŋäc kɔn lut kɔn Meri kɛn nɛy tin kɔ̱kiɛn ti la ji̱ cieŋ. Ci kɛn car bi kɛn ben kɔr Yecu kɛ bi kɛn Yecu bi guɔ̱ɔ̱r rɛy latdɛ. Mɛn ti thi̱n. Nɛmɛ ca lat kɔn ɛ thuk Kuɔth ti gɔw ɛn ɣöö ci kɛn ɛ liŋ ɛn ɣöö gua̱a̱th ɛn te Yecu rɛy lätnikɛ. Lo cieŋ ɛ la ɣöö cäŋ ɛ ni mi̱eth bä thilɛ gua̱a̱th mi̱th kɛ jɛ. Tin lätdɛ bä lotdɛ ɣöö kɛ ti buɔ̱m buɔ̱m ti cäŋ ɛ ni jɔw bo̱o̱th bä cɛ jɛ liŋ mi ji̱n kuäär ni kɛ disciple ti wä jɛ kä min go̱o̱ri diaal jɛ ɛn ɣöö ci cië manɛ jɛ guic i̱ ɛ gat mi cië lät cië ci wi̱cdɛ buɔ̱m ɛlɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö cɛ luth ɛn ca ka̱m bööth ni wen dɔ̱dɔ̱ cɛ jaw jɛ ciɛ cɛ nyuuth kɛ ɣöö tin lätdɛ cikɛ ti ca ka̱m jɛ ɛ bööth lɛrɛ ce̱tkɛ mɛn go̱o̱rɛ. Mɛn mëë cop kɛ ɣöö nɛnɛ ci kɛn ɛ car i̱ ci wi̱cdɛ cɛ nyuɔ̱ɔ̱n kɛn ɛ go̱o̱r bikɛ ben kɔɔrɛ kɛ ɣöö bi kɛn ɛ bɛ naŋ thiäŋ ce̱tkɛ mɛn la kɔn a ŋäc ɣöö nyuɔ̱ɔ̱n wi̱ec ɛ mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö mi ca wä wi̱cdɛ ni cɛ nyuɔ̱ɔ̱n. A ram mi thilɛ mi dɔ̱ŋ dɛɛl ɛ tiet mɛn ɣöö dɔ̱ŋ dɛɛl ni cop ni kɛ ɣöö bɛ rɔ moc riɛk buɔl ɛ jɛn kärɔadɛ. Mi cië man nath ɛ car nɔnɔ lɔ do̱ra na diɛɛr kɛ kui̱ ram ce̱tkɛ nɔmɔ. Kɛn wa guic kɛn ɛ Yecu cuc kɛ la̱t kä jɛn ci mi̱eth ɛ cɛ kuɛ̈ɛ̈ kä jɛn ci wi̱cdɛ nyuɔ̱ɔ̱n ci puɔ̱nydɛ bɛc kɛ kɛn ŋa̱ŋ nɔam ti ŋuan ti la la̱tkɛ tin la rom kɛ nak ji̱ Pɛrithii kɛn ji̱ gɔ̱rkɛ. Ya kɛ kui̱c mɔ ci Mak cɛ lɛŋ ɛmɛ lɔ do̱ cɛ cu gɔ̱r. Cu ben lat ni ɣöö nɛnɛ man Yecu i̱ kɛnɛ gaan man i̱ ci kɛn ben. Duundɛ ɣöö mi kɔn wä kɔn kuɛn kä bɛth 32 wä ni kä 33. Kiɛ kɛn ni kä kɔn kɛn kä 31 wä ni kä 35. Tëë ruac bɛc bɛc lɔŋ mi Yecu wä loc ta̱a̱ i̱ dan i̱ ciɛ man i̱ ben kecɛ kecɛ ku bi kɛn i̱ ben gɔ̱r. Ŋu jak Yecu kä ɣöö nɛnɛ bɛ ciɛ man loc kɛ jɛn ta̱a̱ ëëdan ëë cɛ loc kä mɔ. Mëë ci man Yecu kɛnɛ gaan man ben, Mak gɔ̱r nɔnɔ kä cukɛ cuɔ̱ŋ raar, cukɛ jɛ jäkä raan mi cu jɛ cɔl. Kä te buɔ̱n nath mi di̱i̱t nyuurɛ gekädɛ. Kä cukɛ jɛ jiök inɛn muɔɔr kɛnɛ gaan muɔɔr raar görkɛ jɛ. Kä cuɛ kɛ loc i̱ aŋa la maarɔ kä aŋa la gaan maarɔ tɔ. Min guic nɛy tin te gëëni kɛ cuɛ wee nɛn jɛ nɛy ti̱ti̱ kɛ kɛn maar kɛnɛ gaan maar. Ram a lät ni ruac Kuɔth ɔ jɛn dämaar kɛ nyimaar kɛ maar. Cɛ dee mi ci kɔn liŋɛ ni ta̱a̱ loc Yecu nɔmɔ kɛ jɛ cɛ dee min dɔ̱ŋ di rɔw rɛp ɛ gɔaa lɔ̱ŋ kɛ min go̱o̱ri diaal jɛ. Ciɛ mani Yecu ci kɛn Yecu guic ce̱tkɛ ta̱a̱ in guic kɛ jɛ. Ce̱tkɛ mi ci ni bä kɛ jɛ. Guic kɛn ɛ la mi ŋot ciɛ dee kɛn ɛ gaŋ rɛy la̱t in go̱o̱rɛ dee ɛ lɛt kɛ jɛ. Kɛn a guic ciɛ dee kɛn ɛ bo̱o̱th bä rɛy cärikɛ kɛ dee nyuɔ̱th duɔɔp in dee lɛt kɛ jɛ ci ma duɔɔp in go̱o̱r lɔ yɛ jɛn. Ciɛ mani Yecu ɛmɛni man kɛnɛ gaan mani pa̱nykiɛn. Tekɛn kɛ ca̱r mi duer mi gua̱c kɛ mɛn go̱o̱r Yecu ɛ. Ko car kɛnɛ dee Yecu lat ɛ ba̱ny piny dee a wä kä kɛ. Ko dee Yecu wä lat ni mɛn guic kɛnɛ mi car kɛnɛ. Kɛn gua̱th ci ben kɛ Yecu raar kɛ wä thuk kɛ thuk kɛ wä latdɛ a gua̱m bumbum ɛlɔ̱ŋ, a gua̱m bɛc bɛc. A gua̱m go̱o̱r ɛ bɔɔw bɛ tekɛ ŋäc kɛ Kuoth kɛ jɛ kɛ ci gua̱th cop wä ni̱n Yecu tin lɛt kɛ jɛ kɛn diaal cakɛ kuɛn. Kui̱c ɛmɔ cɛ go̱o̱r ɛ bɛ ŋot ram ɛ rɔɔdɛ kɛn lɛt la lɛt cieŋ. Go̱o̱rɛ jɛ dee ben ni kɛn kɛn ciɛ mani kɛ dee rɔ mat Yecu kɛ ci gua̱a̱th yiëëk ɛmɛ dee lat cu Kuɔth gɔɔl rɔ cɛ cop. Gua̱a̱th ɛmɛ bä yiɛth ɛ duɔl piny. Ala duɔl in dee guɔ̱ɔ̱r ni min ci Kuoth ɛ lar. Ɛ gua̱c kɛ min lät bo̱o̱th palä jɛn ɛ wuŋdä kɛnɛ ŋi̱eec ŋuɔ̱tni. Go̱o̱rɛ jɛ bä kɛn ciɛ mani bä dee kɛn dhil kui̱ kɛl a rɛy duɔl mi yiath kɛ piny ɔ kiɛ dhɔr Kuɔth ɛmɔ. Min bi mi yiath piny kɛ ŋi̱i̱c ɛn go̱o̱rɛ ŋi̱i̱cɛ. So go̱o̱rɛ jɛn ciɛ mani dee kɛn ciɛ mani ti la ji̱ yiëëkä. Kui̱c ɛmɔ cɛ ciɛ mani nyuɔ̱th riet mi ko̱k ko̱k mi go̱o̱rɛ bä banɛ jɛ liŋ bä. Ala riet mi lut kɔn kɔn diaal. Nɛy la ciɛ mani Yecu. Cikɛ nɛy di thil ŋa̱th kɛ Kuoth kä bɛth 35. Cɛ la ram mi lɛ ruac, ram mi lɛ ruac Kuɔth ɔ jɛn dämaar kɛ nyimaar kɛ maar. Ni la ji̱ yiëëkä tin tekɛ ŋa̱th kɛ min lat Kuothɛ kiɛ guur min ci Yecu ɛ lat kɛ. Ɛ kɛn yɛ cɔl ci cɔl Yecu kɛ tɔ̱ ciɛ mani kɛ kɛn bi dhil ni tin cualkɛ bä man bä kɛ kɛn ba cɔl bä däman tɔ̱ kiɛ nyiman. A liak tëë Kuoth cɛ kɔn ci mak cɛ ruac mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ kɛ kui̱ Yecu cɛ gɔ̱r kɛ kui̱dan bɛ. Ɛn ɣöö dee kɔn ŋi̱i̱c ma ka̱n ala mi tekɛ luɔt bä rɛy tɛɛkdan kɛn in te kɔn thi̱n in tɛm. Mi kɛ kɔn ji̱ cieŋ ɛ thuɔ̱k rɛy yiëŋ rɛy riɛŋ kɛ do̱r ta̱nɛ kɛ mat ŋuan ti gööl. Ba kɔn cɔl ji̱ cieŋ ni mi te kɔn kɛ maar mi ca kɔn dap kɛ jɛ kɛ riɛm. Maar kɛ ram mi maar kɛ ram dɔ̱ŋ maar kɛ ram dɔ̱diɛn. Bakɛ yɛ cɔl ji̱ cieŋ te yɛn gua̱a̱k kɛl ciek kɛn cɔwdɛ kɛ gaatkiɛn kɛ watkiɛn kɔ̱kiɛn. But gua̱a̱th ɛmɛ kɛ jɛn kɔn tɛk ŋi̱eec kɛ kɔn kɛ jɛ mɛ kɛ jɛn cieŋ dhiecdiɛn. Yecu ɛ nyuɔ̱th kɔn gɔaa ni la ji̱ dhuaar ti la ji̱ dhuaar Yecu pa̱ny. Tin bia ciɛ mani kɛ mi cɔk ruac Kuɔth Yecu i̱ ɛ jɛn dämandan in di̱i̱t. Bi kɔn dhil lɛ gaan mani kɛn nyiee mani tin tiɛni. Kä ca bia duɔ̱ɔ̱p dɔ̱diɛn in ni mi te kɔn kɛ ŋa̱th kɛ ruacni Kuɔth tin ca gɔ̱r. Yecu ci ciɛ mani ɛ nɛy tin dapä kɛ kɛ ri̱ŋ mi cieŋ tëëk nɛy ti kuɛ lat ɛn tɛmɛ ɛn ɣöö gua̱a̱th wec a Yecu dhap thi̱n kä Israel. A jɛn gua̱a̱th ni maarɛ kɛ ji̱kɛ ni mɛ ɛn tɛ̈ ci Yecu a gak. Cɛ Meri gak kä cɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn bä cɛ kɛ jay. Nɛy in la ciɛ mani Yecu whether te kɛn kui̱ caam kiɛ kui̱ cueec kiɛ pek ɣɔaa dɔ̱diɛn rɛy wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Mi te kɛn kɛ ŋa̱th ɛ kɛn ciɛ mani Yecu. Yecu kɛ ɣöö Kuoth nɛy tin bi maar kɛ jɛ bikɛ dhil nɛy tin ci ruacdɛ nhɔk kä ci jɛ kɛp tin kɛn bia ji̱ dhuaariɛn tɔ̱ kɛ rɛy ciɛŋ kä yiëëkä ci maar ri̱ŋ. Ji̱ dhuaar Yecu cikɛ ji̱ riɛŋ lɔ kɛ ji̱ yiëëkä. Ci kɛn maar kɛ riɛm maar kɛn kɛ ŋa̱th. A lɛk te Kuoth kɛ ca kɔn ŋi̱i̱c kɛn ɛmɛ kɛ jɛn gua̱a̱th bi kuäär bɛ dee kɛɛl kɛ kɔn. Palnɛ. Lɔcɛ tɛth Kuäär nhial kɛn piny kɛ ɣöö ci nɛy ŋi̱eec jɛn cäŋ dhiecdiɛn ɛmɛ. Nɛy ŋuan diaal la thɛt kädu thiäŋni kɛ yiëër min gɔaa kööb nɛy muc kɛ tiit kɛ ŋuan diaal ci nɛy kɛ liŋ kɛ ciöt Yecu Kuäär in di̱i̱t. Amen.